Bonzour pou ki fek zwenn nou. Parey mo ti dir pli boner, ozordi dan topik konversasion, nou zwenn avek Dokter Anne Gabriel, kot nou pou koz lor Lazourne Mondial pou Sida. E parey nou tou nou kone, le 1er desam, e Lazourne Mondial pou Sida. Bonzour, Carole. Kouma sa va la, bomatin? Oh, bien, mersi. Mwa osi, mo bien, mersi. Parey nou dir, HIV, sida, enn topik ki boukou nou, nou bann Seselwa, nou bann dimoun, i koz lor la detanzantan, koumela. E zisteman, mo kontan la bomatin nou pou abord enn tipe sa size, vi ki nou pe koz Lazourne Mondial pou Sida. Toudabor, kwa HIV? Bon, ena ankor boukou dimoun ki ankor pe demann nou kisisa HIV, kisisa sida. E pou nou explike ki HIV enn viris, enn viris li enn organism ki kapav koz maladi. E li enn sa bann viris, me li pa enn viris parey lezot, li enn viris ki kapav transform sa DNA sa dimoun pou servi li, pou kapav prodwi son prop lekor, e la li koz maladi sida dan bann dimoun ki gagn infekte. Apre nou dir HIV, la, parey nou abord HIV, apre sida. Dimoun enn ler, i tant pou konfize, mo pa kone si vinn devan ou, sa bann kestion tant pou konfize ant HIV ek sida. Be nou, mwa, mo anvi demande, ki diferans ant HIV avek sida? Ok. Si enn dimoun, letan enn dimoun li gagn infekte, o komansman, sa viris li antre dan sa landrwa kot li gagn infekte, apre li propaz dan so lekor, e sa dimoun li kapav devlop sintom, li kapav, kekfwa, li gagn enn ti maladi parey enn flou, kekfwa li krwar zis enn ti flou ki pase, li kapav li gagn glann, li kapav gagn bann malez kot li santi li pa bien de trwa zour. Me apre, li pase, kekfwa sa viris, la, li settle, li reste dan so lekor pou enpe letan. E si sa dimoun pa teste, li pa pou kone li ena HIV akoz la, li pou napa sintom, li pou bien li, li pou santi li bien, li pou kontigne viv. E ziska ler sa viris pe miltipliye, ler viris li miltipliye dan so lekor, li atak so sistem iminiter, savedir sa viris la, li al atak sa bann selil ki protez sa dimoun kont maladi. E la, amezir ki li miltipliye, li pou koz so sistem iminiter, so sistem defans pou vinn fay. E la, okenn maladi ki antre, sa dimoun pou gagn li, e li pou gagn li grav. E samem sa nou apel sa stad sida, kot sa sistem iminiter vreman deprime, e sa dimoun li devlop bann maladi oportinis. Savedir okenn ti maladi ki labitid, savedir tou sa ki pase, tou sa ki pase, pou mase. E pa zis sa, ki so lekor pa kapav konbat kont sa bann linfeksion, kont sa bann maladi. E la, so sistem, li vreman fay e li devlop sa maladi ki nou apel sida. E zisteman, nou pe koz sistem iminiter, zisteman, li, ki sa dimoun, ki li devret pe fer pou li kapav amelior so sistem iminiter? Bon, an zeneral, nou dir tou dimoun fodre so sistem iminiter li for pou kapav lit kont okenn ti maladi ki vini. Si ou sistem iminiter, parey si enn dimoun li lor tretman pou kanser, par exanp, so sistem iminiter li fay, oubien kek lezot maladi ki so sistem iminiter li fay, enn dimoun ki ena diabet. E la, nou dir dimoun an zeneral, li bon ou ena enn bon sistem iminiter, pa zis akoz HIV. E ou manz bien, ou bizin manz ou senk porsion, parey nou dir, bann legim, bann fri, ou nitrision, li inportan. Li inportan ki sa dimoun li fer lexersis. Son 20 minit toulezour si li kapav, oubien kanmem toule de zour, li fer son lexersis. E sa ki inportan osi, ki li pa fime, li pa servi boukou lalkol, pou tenir ou sistem iminiter bien. E enn fakter ki nou dir dimoun boukou osi, sa stres. Pou redwir stres dan ou lavi. Ou pa fer kiksoz ki pa inportan, ki pa pran traka. Pa pran traka, be apre, si pa kiksoz pa inportan pou ou viv, ou kapav met li de kote, ou bizin konn prioritize dan lavi. E sa, parfwa, dimoun i bliye sa bout stres. Kot ou bizin enn lasante mantal, enn lasante sikolozik osi ki pou tenir ou. Enn letan pase, ou zwenn enn dimoun, li dir ou, traka, boukou problem, toulezour mo dan problem. Mo dir, be toulezour bizin mazinn problem, toulezour bizin pran traka, enn ler zot pran problem lezot dimoun, zot met lor zot. Mo dir, be, li pou touy ou sa, avek letan. Ou bizin enn sistem sipor otour ou, ou bizin ena bann dimoun ki ou kapav kont lor la, letan ou ena enn, parey ou dir, enn traka. Oubien mem si ou napa enn traka, ou ena enn group dimoun otour ou, enn kominote ki pe siport ou, oubien ki ou pe donn sipor avek, pou ou santi ou ki ou ena valer dan lavi. Ki manier enn dimoun li kapav protez so lekor kont linfeksion HIV? Wi, HIV li transmet dan diferan fason. Li kapav transmet par sexielman, li kapav transmet dan disan, li kapav transmet mama ek baba. Ok? E alor, pou sexielman, si ou pare ou pou dir ek enn dimoun, pou, li ena sa ABC, ki nou toultan nou dir avek dimoun, Si ou pa bizin fer sex, si pankor ler pou fer sex, ou abstenir. Sa, i marse toultan, i 100% marse. Me selman si ou dan enn relasion, la ou bizin reste fidel toultan avek enn sel partner, ou pa kapav fidel avek diferan partner, apre ou sanze, ou bizin reste avek enn partner ki pa infekte. Ok? Apre nou dir kapot, wi, si enn dimoun vreman i pa pe kapab, oubien son partner i infekte, la nou dir i servi kapot, me pa zis servi kapot, ou bizin servi kapot toultan, a sak fwa ki ou ena enn relasion sexiel. Apre, ena sa bout parey letan i transmet par disan, sirtou parey bann dimoun ki inzekte drog dan lavenn. E sa tigit disan ki reste dan sa sereng kapav infekte sa lot dimoun ki pe servi. Nou dimoun pa partaz sereng. Nou pe dir dimoun koumsa, si i vreman bizin inzekte drog, ki servi enn sereng prop, pa toultan. Enn ki sterilize. Ki, wi. Oubien enn ki prop, ki pa'nn zame servi. Me selman si enn dimoun i dir i bizin kontign servi son drog, ena bann program koumsa la. Pa zis sanz sereng, me selman ena bann program metadonn ki kapav ed li pou li kapav arete, pou li redwir son risk. Apre, nou dir, ena parey prevansion mama baba. E a sak fwa, nou dir enn dimoun letan ou pe imazinn fer enn zanfan, ou fer ou tes boner, ou gete si ou napa HIV. Si ou ena HIV, ou gagn mete lor tretman. Laba kot CDCU, ou gagn mete lor tretman ki anpes ou transmet avek ou baba. Me si enn Sa, enn fwa ki sa madam inn ansint sa, prezan ki avan, wi, avan ki mem i ansint. Si enn dimoun i bon, i fer son tes, i kone, i pe plan enn zanfan. Me si prezan inn fini ansint la, pandan lansintman, nou fer tes avek tou mama ki vinn kot Minister Lasante. E la, zot fer zot tes, letan zot vini, premie fwa, apre pli tar, ler inn ariv zot trwaziem trimes la, ankor zot refer zot tes. Me si sa mama i infekte, la, i pran latizann, i kontign pran latizann pandan lansintman, pandan lakousman, e mem apre ki inn fini gagn son baba. E si parey sa mama ti deza pozitiv, i HIV pozitiv, la, sa baba osi gagn mete lor enn tretman ki pou anpes li gagn transmet, si an ka ki ena bann ti viris ki'nn sape. Me sa baba i a risk li selman? Baba i toultan a risk si enn baba i dan vant so mama, pou okenn ki maladi ki sa mama i gagne. Me si sa mama i pran bien so tretman, la nou redwir sa risk. Nou pa kapav dir toultan i zero, me selman, erezman, laplipar, preski tou sa bann mama ki'nn pran tretman, tou sa bann lannen, bann baba pa'nn gagn HIV. Me par kont, nou vwar ki letan mama inn fini gagn baba la, letan i pe donn tete, si i met so lekor a risk, e la i gagn infekte, i kapav transmet ek so baba pandan ki i pe donn tete. Samem ki nou pe dir ki, par exanp, pou prevansion, enn mama ki si i pe donn tete baba, i fer sir ki i protez so lekor. Si i pe sanz partner oubien i krwar i a risk, i bizin servi enn kapot pou protez li e pou protez sa zanfan osi. Bann tretman antiretroviral, eski zot ena okenn bann lefe advers zot? Bon, tretman antiretroviral, so nom i antiretroviral, akoz HIV i enn viris ki nou apel enn retroviris. Enn kalite viris, nou dir enn retroviris. E antiretroviral, li, i lit kont sa viris ki enn retroviris. E a diferan parti dan miltiplikasion sa viris, sa bann latizann i pou intervenir. E letan sa latizann i intervenir, i pou anpes sa viris miltipliye dan lekor pou ki sa dimoun i pa devlop maladi sida. Ok? E tou latizann i ena son lefe. Nou pa kapav dir tou latizann ena lefe advers, i ena lefe lor sa viris, i ena lefe lor lasante sa dimoun, me osi enn de kekfwa i ena dimoun ki pa pou santi li parey. I ena ki pa ki nou dir lefe advers oubien par kote. E bann side effects, ek tou latizann nou kapav gagne, sak dimoun li pou gagn li diferaman. Me avek letan, lasians inn devlop bann molekil kot dimoun i gagn mwins lefe avek. Enn manier ki pli fasil pou pran, e i ena mwins konprime, mwins pilil pou pran. E letan nou pe koz tretman, zisteman, ena diferan nosion vizavi bann tretman pou HIV, sida. Eski inn gagn etabli enn fwa pou tou si ena okenn gerizon pou HIV, sida? Non. Ler nou regarde, nou ena rapor ki ena de dimoun, depi 87 ziska la, ena zis de dimoun ki deklare komkwa zot inn gagn geri avek sa maladi HIV oubien sida. e enn ti Lamerik avek enn Langleter. Me selman ti dan bann sitiasion vreman bizar, li pa ti bann kiksoz ki dokter ti pe travay lor la spesifikman. Li zis ki ti ena enn tretman ki sa dimoun ti pe servi pou enn sertin kanser, ki zot ti bizin tir tou so bann sistem iminiter, apre ranplas li avek enn lot graft, e la sa dimoun ti gagn trouve geri apre. Me pou lemoman, nou napa okenn gerizon. Nou napa cure pou HIV oubien sida. Plis ki 40 an pase, apre ki sida inn gagn dekouver, e la prezan, li ankor that alarming, parey nou dir. Ki ou ena pou dir lor la? Li domaz ki letan HIV ti koumanse dan bann 80, o koumansman ti vinn maladi sida. E nou pa ti pe konpran kwa, dimoun pa pe konpran kisisa. Apre zot ti dekouver sa viris pli tar, an 86. E nou ti panse, be, viris i vini, viris i ale, Ebola i vini, Ebola i ale. Koumsi ti mazine, li parey lezot maladi, kot i vini, ou gagn enn ti lepidemi, apre i ale, me li pa'nn leka. Akoz sa viris, li vreman, parey nou dir, intelizan, dan lesans ki li konn manie so lekor dan lekor imin, li konn sanz so lekor dan lekor imin, li konn servi DNA sa dimoun pou li prodwi so prop lekor. E sakenn, sak viris, li pou diferan dan lekor sa diferan dimoun. Savedir vinn dan diferan form. Diferan form, diferan kalite, soutip. Prezan, mem prezan letan lasians inn dekouver latizann, apre sertin letan, ena latizann ki pa'nn marse, oubien si enn dimoun pa pe pran li bien, sa latizann apre sertin letan napa lefe. Kot prezan li pli ale, li propaze, li sanze, li difisil pou aborde, e nou bizin, avek lasians, dekouver nouvo latizann toultan pou nou kapav depas sa viris, akoz viris li vreman intelizan. Nou'nn koz lor tretman antiretroviral, e zis 40 an apre la, akoz ki bann tretman antiretroviral, zot reste inaksesib pou dan bann pei tier mond? Ok, mo pa pou dir li inaksesib totalman, me li ena sertin pei kot dimoun ankor pe peye pou gagn latizann. Me ti ena boukou presion lor bann lakonpagni ki fabrik sa bann latizann pou larg inpe lor pri. E dan Lafrik sibsaharienn, parey dan bann pei parey Sid Afrik, zot mem prodwi zot prop latizann otan ki posib. E akoz sa bann patant ti gagn tire, kot prezan bann dimoun ti kapav fer sa bann latizann zenerik, enn manier ki pri inn desann enn kantite. Me li vre, isi Sesel, nou ena lasans ki latizann li pou nanye. Me boukou pei, dimoun li ankor bizin peye pou so latizann. E isi, nou gagn bann nouvote. Si ena enn kiksoz, enn bon latizann lor market, a enn moman done, nou osi, nou pou rode pou fer sir ki nou bann pasian i gagn sa tretman de kalite. E nou bann pasian, zot pe respons bien avek bann tretman? Bon, mo krwar Dokter Morel li dan pli bon pozision pou explik sa, me nou vwar ki letan nou get sa 3-90, nou stratezi 3-90, premie 90, nou ti a kontan ki 90% bann dimoun ki viv avek VIH gagn detekte. E parmi sa 90% ki gagn detekte, ki 90% ladan i gagn met lor tretman. E 90% bann ki lor tretman, i gagn trete bien e ki zot viris i gagn siprime, ki nou apel li indetektab. E nou vwar sa trwaziem 90, nou depase. Sa trwaziem 90, savedir bann dimoun ki lor tretman, zot gagn trete bien. E an 2018, 91% parmi sa bann dimoun ti trete bien e zot viris ti indetektab. Savedir, letan ou avoy zot disan laboratwar, ou fer sa ki nou apel en viral load, ou gete kantite viris i ena par mililit disan, sa ti vreman ba. E ler ou viris i ba koumsa, i indetektab, ou risk transmision i desann mwins, i vinn mwins, savedir i mwin fasil pou ou kapav transmet avek enn lot dimoun. I plis, wi, mwin fasil. E zisteman la, ena okenn nouvo devlopman, okenn logmantasion kot bann nouvo ka sida? Wi, malerezman, nou ankor pe gagn nouvo ka HIV. Nou pa pou kapav dir exakteman kan sa dimoun inn gagn infekte, me selman nou pe gagn bann nouvo ka ki gagn raporte toulezan. E sa lane, depi Zanvie ziska Septanm, nou'nn gagn nou 77 nouvo ka. E an 2018 antie, nou ti ena nou 120 ka. E nou toultan ena plis zom ek garson ki madam. Toultan sa, hein? Toultan. De pou enn. Koumsi ou ena de zom pou sak madam ki gagn infekte. E la nou ti ena nou 49 zom konpare ek 28 madam ki gagn infekte depi Zanvie ziska Septam. E nou, parey nou gete dan lezot pei, dan Losean Indien osi, eksepte Mayotte, nou tou, nou ena plis zom ki madam ki gagn infekte. Ki gagn infekte. E zisteman, nou pe koz Lazourne Mondial pou Sida, ki sa, le 1er Desam. Koz enn tipe prezan nou bann aktivite limem, ki zot pe fer pou sansibiliz dimoun kont sa HIV, sida limem. Ok, sa lane, l'ONUSIDA inn deklar sa lane son tem, Communities Make the Difference. Savedir, kominote ki fer ladiferans. E ki vedir sa tem? Ok. Enn dimoun, li viv dan enn kominote. Enn dimoun, li pa viv li tousel dan, kan li pe viv li tousel dan enn lakaz, me selman li form parti enn kominote. Enn kominote, li enn landrwa kot enn dimoun pe viv, oubien kot li pe travay, oubien kot li frekante. Me zame enn dimoun sosial, li pa enn dimoun ki viv li tousel. Enn kominote kapav so fami, kapav so landrwa travay, kapav so legliz, li kapav so lasosiasion, li kapav enn group dimoun ki frekante. Si parey ou enn zournalis, ou kominote zournalis, li landrwa kot ou abitie, ou bann dimoun ki ou abitie frekante. Si ou dan enn kominote dokter oubien enn kominote ners, li bann dimoun ki ou ena enn lobzektif spesifik, ou ena enn kiksoz an komin, e sa ki nou apel enn kominote. E fodre ki nou realize ki dimoun, letan li fer kiksoz dan kominote, li amenn enn lafors spesifik e li kapav bouz devan pli vit ki letan li pe travay li tousel. E kominote, li fer ladiferans. Nou kone ki letan ou pou donn plis pouvwar kominote, ou donn zot plis ledikasion, ou donn zot plis resours, zot pou fer boukou plis pou nou kapav redwir HIV. E si ou pe koz prevansion, par exanp, nou pe koz prevansion, nou pe dir dimoun abstain, fidel, whatever. Li pou bizin ena bann lezot group ki pou ed li, si parey ou pe koz fidelite. Li ena son bann group legliz, li ena son group travay, li ena son group lafami ki pou ed li, pou li kapav etabli sa stratezi. Si parey ou pe koz enn mama ki pe al donn nesans enn baba, ou pe dir li pran son latizann, ou bizin ena sa partner ki pou ed li, son fami ki pou ed li pran sa latizann, pou anpes transmision avek enn baba. Ou bizin enn dimoun pou ed li avek baba, letan baba inn ne. Koumsi ou bizin ena bann lezot dimoun otour li ki pou kapav ed li fer sa diferans pou anpes sa transmision, pou li pa kree enn nouvo linfeksion. E ler enn dimoun li lor tretman, sa osi, li bizin enn lot dimoun. Kanmem ou pa dir lakominote antie, enn dimoun dan kominote, swa enn dimoun dan ou fami, swa enn zanmi, enn dimoun ki ou abitie frekante, enn dimoun ki ena mem krwayans ki ou, ki ou kapav ouver ou leker avek, pou koz avek, pou li ed ou, pou pran ou latizann, pou, parey ou pou dir, mentenir sa lasante, sa bonn sante, pou ou kapav viv pli lontan. Kot enn dimoun ki li, li pa gagn sa sipor, li pa gagn ed okenn par kot li al sey tap laport dimoun. Kone zot, la nou dir, dan term kreol, li gagn vir ledo, dimoun li vir zot ledo lor li, kote li kapav vinn rod led? Ok. Ler enn dimoun inn gagn detekte avek HIV, Dokter Moreau osi pou explike, li gagn sa ki nou apel enn swivi, kot ena enn dimoun ki asize, ki koz ek li, ena sa counselling, ena nurse, ena dokter, ena bann lezot dimoun ki kapav ed li pou li kapav konpran ki la ou'nn gagn infekte, ou'nn gagn enn maladi, ou bizin pran latizann, e ou bizin pran latizann tou ou lavi. E li, li kapav swazir, ena bann lasosiasion, par exanp, ena HASO, ena ki kapav donn sipor, me li lor sa dimoun. Ou pa pe kapav ou anvoy li laba, ou dir li, ena sa lasosiasion, ou donn li kontak, e li kapav gagn kontak. Me enn group dimoun ki fer kantite counselling o nivo HIV, se bann legliz. Kot boukou dimoun, li war sa kouma enn soutien, e li kone, letan li pe al laba, ki personn pa kone ki li pe al fer, ou pa kone ki son demann ki li pe al fer, e li ale, ena boukou bann paster ki pe fer sa counselling a sa nivo, e ki pe amenn soutien bann dimoun. Me li inportan ki sa dimoun, li inform enn lot dimoun. Si parey enn dimoun li dan enn relasion, li inform son partner, oubien son misie, son madam, mem son zanfan, si marmay inn gran. Akoz ena dimoun dan zot 50 plis ki ena marmay, ki ena zanfan adilt, ki kapav koz avek, ki abitie koz avek. Li pa zis pou HIV, me dizon bann ti kiksoz ki abitie koze, ki abitie konfie. Sa osi, i ed li, si kapav rakont, dir enn lot dimoun ki kone pa pe amenn son nouvel pli devan. E vi ki nou'nn koz legliz, zisteman osi, ena enn lames osi ki lor program pou le 1 Desam ki pou fer Perseverance. Ok. Le 1 Desam sa lane, i tonm enn dimans. E nou kone dimans, Seselwa, i kontan al son lames, i al swa, oubien i al dan son landrwa kot i abitie fer son ladorasion, ok? E alor, nou ti mazine, bon, kominote pe fer ladiferans. Nou al dan kominote, e la, nou program manager, Madam Michaud, ti apros bann dimoun Perseverance. Nou gete si nou kapav fer enn lames, apre fer enn ti seremoni, apre ena enn bann aktivite kot lafami kapav zwenn ansam. Akoz nou pe target pa zis kominote an zeneral, me lafami, i form parti bann kominote. E lames i koumans 8 er, nou pa'nn sanz son ler ki labitid. Ki parey. E kominote Perseverance i abitie fer son lames 8 er, nou kontigne, nou vinn zwenn zot. E apre lames, la, nou fer nou ti seremoni 10 er, zis pou ofisielman, parey labitid, pou nou lans sa kanpagn, Kominote i fer ladiferans. E lazourne la, pou ena bann aktivite ki bann fami kapav zwenn. I ena ki pou vinn vann son manze, son juice, i ena bouncy castle pou marmay, e osi pou ena tes ki pou gagn fer dan kominote. HASO pe vini pou fer tes dimoun. Apre pou ena bann ti quiz, bann ti kiksoz pou ogmant konesans dimoun. E pou ena bann materyel osi, pou ena dimoun pou kapav reponn kestion, si an ka ou ena enn dout, enn kiksoz ki ou ti anvi partaze. La ou pe get li parey enn family fun day. Wi, enn family fun day. Akoz ler kominote i fer ladiferans, labaz kominote se lafami. E nou ti a kontan koumsi nou empower sa fami e nou donn zot enn sans pou selebre ansam. Li pa enn kiksoz pou dir, wi, ou pe selebre, nou selebre, si nou negatif, nou tou nou pankor gagn infekte, i bien. Me si ena enn ki pozitif, nou selebre lefet ki i ena tretman, nou selebre lefet ki sa dimoun i kapav kontigne viv pli lontan parmi nou. E la, lapel, ou ki dan lakour ki pe regard nou la bomatin, la, lapel inn done pou desann dimans, le 1 Desam. Si ou pa tro sir ou stati, pourkwa pa desann dimans, ou dabor ou vinn lames, e apre ou ava fer ou tes HIV, sida, parey dokter pe dir la bomatin, e ou a gagn enn pli bon nosion kwa ki ou pou fer. Si ou negatif, ou kapav selebre, e si ou pozitif, ou a gagn plis klarifikasion e osi led parey dokter pe dir la bomatin. E tan mo pe dir klarifikasion osi, sa zafer HIV, sida, lekel ki lekel, eski ou krwar pou dir dimoun i gagn ase ledikasion, ena ase ledikasion ki pe gagn pase dan kominote? Mo pa kone si ou pou dir ase, ledikasion li pa zame ase. Nou toultan bizin edik nou lekor. E mo kone parey koumela nou ena plis bann zouti ki kapav inform nou. Mo kone dimoun, kouma ou pou dir li, enn maladi, li al lor internet, li al gete. Nou kapav servi internet, nou osi, pou al gete kisisa. Zis Google, what is HIV, what is AIDS. Koumsi Google, li pou dir nou tou sa bann kiksoz. Mo krwar sa lintere pou al rod plis lor sa bann maladi, petet parfwa ki pa la, akoz petet kikfwa son natir sa maladi, li donn enn serten lafreyer serten dimoun. Kot li tant pou evite, kot li tant, i ena sa denial, kot nou pe mazine, si nou pa pe mazin sa maladi, maladi osi pa pou mazin nou. Nou kapav met pou li de kote. Me i ena enn kantite kiksoz, e sa semenn, o nivo National AIDS Council, nou met lartik dan Nation. Nou kone o nivo SBC, nou ena enn komite National AIDS Council, lor board, nou ena enn komite media. E zot osi, zot inn met, fer enn kantite bann spot ki nou pe pase lor media. Samem sa mwa, nou ti fer enn latelie pou bann zournalis, le 5 Novanm, pou donn zot enn tipe plis linformasion. Nou pe donn zot plis linformasion ki zot kapav pase. Me nou bizin petet rakont plis zistwar sa dimoun ki pe viv avek HIV oubien sa dimoun ki pe fer plis prevansion dan so lavi, pou dimoun konpran plis ki sa i enn kiksoz kominote, enn kiksoz ki afekte nou tou. Li pa zis enn maladi ki laba, ki personn pa konn, ki pa konn lor la. E nou bizin edik nou lekor otan ki posib. E apre tou, ler ou gete, ler ou gagn sa maladi, li pa ekri lor ou fron pou dir ou gagn sa. Eski vreman ou pe al enn dimoun ki vreman kone? Wi. Kisisa, mo krwar dimoun i expecte kone. E parfwa nou fer bann fo deklarasion, nou get enn dimoun, nou dir, kouma nou get li, nou dir, "Ah, sa enn, li ena maladi lapo, li bizin ena sida. Ah, sa enn la, letan inn meg, inn bizin ena sida." Li pa leka, ou kapav viv bien, parey mo dir, ou kapav gagn infekte, e ou pa pou kone ou infekte ziska ler ou fer enn tes. Ou kapav viv bien pandan 10 an avek HIV, zame ou pou kone. E lotfwa dan lemond ki 80% bann nouvo linfeksion, i atraver bann dimoun ki pa'nn deza fer enn tes avan, ki pa kone zot infekte e zot pe infekte enn lot dimoun. E pa zis isi Sesel, bann lezot pei osi. E alor, nou dir ek dimoun, otan ki posib, fer ou tes. Pou konn ou stati. Konn ou stati e konn stati ou partner osi. Avan ou antre dan enn relasion, ou bizin kone si enn dimoun li ena HIV oubien non. Ou pa kapav zis mont enn menaz, antre dan enn maryaz, san ki ou kone si sa dimoun li infekte ou non. Si li infekte, zot a kapav protez zot lekor, kapav pran latizann, servi kapot. Me si sa dimoun pa infekte, la ou bizin fer sir ki ou pa pe gagn infekte pli tar. Nou ed kamarad toulede reste negatif pou HIV. Ki lezot maladi, an fonksion avek konportman imin, ki nou merit osi konserne, parey HIV, sida? Bon, li ena kantite, parey ou pe gete konportman, letan ou pe get viris. HIV zis enn parmi sa bann viris. E par exanp, letan enn dimoun li antre dan sa stad sida, la ki ou kone ki kantite viris ki kapav gagne, koumsi sa bann viris la ki labitid pa ti pe fer fraka dan lavi imin, ler enn dimoun so sistem iminiter li vreman ba, la li kapav gagn sa ki nou apel CMV, li kapav gagn bann lezot maladi, bann mikrob parey toxoplasma, cryptococcus. Koumsi ena kantite bann lezot maladi ki kapav atak sa dimoun letan so sistem iminiter li ba. E ki labitid, li pou pase la, personn pa pou kone si li ena. So, ou pou bizin dir ek enn dimoun koumsi si li kone boner li ena HIV, li fer son tes e li lor tretman, la li pou evite ki li kapav gagn bann lezot maladi. Parey nou dir, si li kone boner, me selman dan bann premie moman, li mem li, sa dimoun, li pa kone si li gagn sa li. Non. Ziska ler li raporte. Wi. Me selman si ou kone, ou pran enn risk. Parey nou pe dir ek dimoun, oke, ou fer enn tes enn fwa par an, me si ou kone ou pran enn risk, si ou antre dan enn relasion, ou fer sex san proteksion, oubien ou krwar ou gagn enn koupe enn landrwa, ou gagn expoze avek HIV, deswit, en, dan bann prosenn semenn, ou fer enn tes. Prezan, si negatif, ou kapav repete apre ankor enn pe semenn. E manier ki ou kone ou toultan an avan avek HIV, ou pa kapav esper enn an si ou met ou lekor a risk. Enn an pou bann dimoun kekfwa ki zis la, kekfwa li pa asire, li asire. Me pou enn dimoun ki regilierman li pe met so lekor a risk, enn dimoun li fer travay sex, si enn dimoun pe servi drog dan lavenn, si enn dimoun li dan prizon, si enn dimoun li travay, so travay, li bizin vwayaz enn kantite, si enn dimoun li pe pran risk an zeneral, ou pou bizin fer tes pli souvan. Me otherwise, ou bizin fer li at least omwin enn fwa par an. Apre, ena sa bout kot li ena bann dimoun ki ena zot dout, parey nou dir, zot ena zot dout pou zot, me selman zot pa sa dimoun ki pou apros enn klinik, apros enn dimoun pou vinn fer sa tes la. Ki arive ek sa dimoun? Li ena son dout pou li, li. Selman li pa oule vini, pa oule aprose, ah, taler bann dimoun pou kone, mo per pou ale, ou kone? Li ena sa bann. Prezan, samem sa ki nou dir, kominote i fer ladiferans. Ler nou gete an 2018, Minister Lasante ti fer 17,000 tes o nivo Minister Lasante. So lane avan, ti fer apepre 14,000. Me sa ki ti fer diferans, se ki ti ena bann lezot landrwa ki ti ena tes, ti ena tes dan kominote, ti ena apepre 1200 tes, ti ena tes dan prive, ti double, ti ena apepre 5000 tes ki ti fer dan bann sant lasante prive. E mem kot CDCU, ti ena bann tes rapid ki ti fer, ti ena 1500 tes, ena bann lezot landrwa kot ou kapav ale. E la, sa lane, ena sa inisiativ par kominote. Se pa ki nou dir kominote i fer ladiferans. Sosiete sivil inn mobilize, i pe fer tes dan kominote, i pe al port an port, kaz an kaz, ou profite letan ena sa bann lokazion. E pou World AIDS Day, bann klinik pe mobilize zot osi, bann travayer lasante o nivo klinik pe ofer tes dan bann klinik, zot, ena ki pe al fer outreach andeor, ena dan bann, mo kone parey landrwa travay, ena ki pe ofer tes pandan la pou World AIDS Day. Zot ena bann aktivite. So, tes pou ena dan diferan landrwa, dan diferan distrik, dan bann landrwa travay, sertin landrwa travay, pou ena bann tes ki pe ofer, ki ou profite. Letan i vinn lor bor ou, ou servi sa lokazion pou konn ou stati, pou konn si ou ena HIV. E World AIDS Day, 1 desam, i tonm dimans. Parey ou'nn dir, World AIDS Day dan tou klinik, i pou sa zour dimans mem. Bon, depi semenn pase, dimoun pe koumans fer bann aktivite pou World AIDS Day. E i ena klinik ki pou ouver dimans. Me i ena klinik depi vandredi, samdi, dimans, e son semenn answit, i kontigne. I kontigne. E i ena pou fer zis dan zot klinik mem, me i ena ki pe fer dan bann kanton. Savedir zot pou sorti, zot pou deplase dan klinik, parey ki i ena ki pou al kot airport, i ena ki pou al kot bus terminal, i ena kot diferan landrwa, kot dimoun pou ena bann, kot ou war enn stand, kot dimoun pe fer tes, ou kapav zis ale, demande pou fer ou tes. E biensir, dimans, Perseverance, pou ena ASO ki pou la, ki pe ofer tes, pou ena Minister Lasante osi, ki pou la, ki pe ena sa bann tes ki pe ofer. So, i ena lokazion, i ena loportinite, ou pa bizin esper ou malad pou ou kapav fer ou tes. A enn moman done, si sa tes i vinn obor ou, profite. Poukwa pa? Tou kiksoz i la mem, ou al lor bus terminal, ou pa al dan klinik, lor bus terminal, partou kote, dimans osi, le 1 desam osi, tousala enn lot fason pou kapav teste, konn ou stati. E mo ena enn kestion lor prizon, enn dimoun ki'nn call, pe dir pou bann inmate, si nou kapav dir bann inmate ki dan prizon, zot stati ki manier ete, bann ki zot madam tanzantan ki vinn fer vizit, e zot gagn allow enn er-tan pou zot pas avek zot madam la, ki arive la? Mo pa pou kapav dir ou ki arive exakteman, Carol, me selman ki nou kone, prizon pe gagn plis latansion. Sa dernie lane ki'nn pase, nou pe donn plis latansion prizon. Mo kone parey APDAR ti fer sa lanket, enn survey dan prizon, inn war ki ena 25% bann prizonie ki ti infekte avek HIV. Deswit, bann lotorite prizon inn met zot, bann ki pa ti lor tretman, inn gagn mete lor tretman. Ti ena ki deza lor tretman, e zot inn koumans metadon pou bann ki pe servi drog dan lavenn, inn koumans sa program. Koumsi ena enn kantite latansion ki pe donn prizon, mo kone zot sirintandan i lor nou komite, sa ki nou apel nou komite pilotaz pou plan stratezik, e i asir nou ki zot pe fer otan ki posib. E HIV, i pa pe gagn regarde selman kouma enn maladi spesial pou bann ki nou pe aborde, bann prizonie. Enn prizonie, letan i pe vinn prizon, enn dimoun ki letan i vinn prizon pou lapremier fwa, nou pe insiste ki i gagn ofer enn tes parmi, wi, parmi lezot kiksoz ki gagn ofer. Oubien teste li pou son diabet, chek son tansion, chek, me tousala parey la i volonter, ou pa pe kapav fors li fer. Me selman, nou donn li sa loportinite pou nou kone si i ena, e si i ena HIV, i gagn mete lor tretman. Son drwa pou al lor tretman. E mo krwar nou'nn avanse bonpe dan sa domenn. Savedir si i refize, zot les li koumsa mem, a? Wi, son drwa pou son, dapre son konsantman, si i refize, mem si inn fek antre prizon, zot pa pou fer plis ki sa avek li. Non, i pa enn kestion zis ou les li, enn dimoun, i enn dimoun. E mem enn dimoun si vinn CDCU, inn refize, nou tret li parey. Savedir, pou gagn sa loportinite, pou gagn sa counselling, pou enn dimoun sey ankouraz li pou pran. E dan lepase, i ena ki prizonie ki, wi, ki ti refize tretman. Me apre, dimoun inn koz ek zot, e la, zot inn aksepte pou kontign, pou pran tretman. So, i ena, dimoun i enn dimoun. E pa akoz ou dan prizon ki ou sanz ou fason koz ek dimoun, ou toultan bizin donn li sa sans pou li kapab sanz son lide dan enn fason ki pou kapab resevwar sa tretman meyer posib. E enn lot sizesion ki'nn antre la, i dir lamazorite inmate ki avan zot ti antre dan prizon, bann ki'nn gagn kondane, zot ti napa HIV, me selman letan zot resorti, zot inn gagn HIV. Mo napa levidans lor la, non. Me selman, prizon i prizon, koumsi risk i risk. Sa dimoun, kot i ete, e ninport ki fason ki inn gagne, i ena toultan enn risk. E i bizin mazine, si inn pran enn risk, oubien si so lekor inn gagn met a risk, la i bizin reteste. I bizin teste, si avan i ti negatif, i krwar inn met so lekor a risk, i bizin teste avan i sorti. Letan ou dir oswa so lekor inn gagn met a risk, ki, elabor enn tigit nou la. Non, si parey, enn dimoun, parey mo dir ou, HIV i transmet sexielman, i transmet par disan, oubien i transmet mama baba. Ok? Si prezan sa dimoun i kone, kikfwa inn servi drog ek enn sereng ki pa'nn sterilize, i krwar inn met so lekor a risk, oubien enn lot dimoun ki'nn pik li pou sa rezon, pou partaz sa drog, la ou kone, bon, ki avan mo ti napa HIV, la i posib mo'nn kapav gagne, oubien mo'nn kapav gagn lot maladi osi. Okenn moman, mem si ou andan prizon oubien ou andeor, ler ou'nn met ou lekor a risk, ou bizin la reteste, tcheke si ou pa'nn gagn HIV. Apre, dan sa bout kot, mo krwar, tanzantan ou tann dimoun koze sa. Ou tann dimoun, li dir sa bann ti parol. Ou kone, li gagn ti bebet. Prezan ou demande, ki sa ti bebet? Ou pa kone ki sa ti bebet, sida sa. Prezan li dir, be, selman pa so lafot, li pa ti kone li, si sa dimoun. Enn dimoun, inn gagn ek enn dimoun, enn dimoun ki'nn donn li. Tanzantan ou gagn sa bann ti koze koumsa. San nosion, enn dimoun ki'nn donn li. I ena doner, apre ena resevwar. Parey letan ou pou regard HIV, okenn maladi ki transmet, ok, inn transmet par sex, oubien inn transmet par disan. I ena sa ki nou apel enn doner, apre i ena enn dimoun ki resevwar, apre ant, i ena enn baryer. Prezan, ou kapav fer okenn, mo dir, intervansion, swa sa doner, kot ou pa pe done, sa resevwar, ou pa pe resevwar, pou ena sa baryer dan milie. E i ena dimoun inn gagn HIV, i pa ti so lafot, i ena zanfan inn ne avek HIV, vre. E i ena madam ki'nn bien fidel, oubien misie ki'nn bien fidel, e i ena enn lot, sa partener ki'nn amenn sa maladi kot li. E li, i ti krwar li dan enn relasion stab, e zis letan inn ansint, inn fer son tes, li realize inn gagn infekte, e inn kone lekel ki'nn infekte li. E o nivo parey pou dir enn dimoun, li zis inn donn ou koumsamem, bon, i arive parfwa, me osi ou ena enn responsabilite. Kot i ena, ou kapav ena sa baryer ant ou avek sa dimoun ki kapav infekte ou. Parey nou dir, si parey enn dimoun i kone, i kapav, enn dimoun i infekte, ou servi enn kapot. Si ou kone ou pe handle disan, ou servi legan. E si enn mama pou li anpes li gagn son baba gagne, li servi sertin latizann. Kot i ena bann, parey nou dir, prevansion ki ou kapav fer. Ou pa kapav zis asize dir, la, dimoun i kapav vinn infekte mwa, mo pa pe kapav fer nanye. E si ou krwar ou'nn gagn viole, si parey enn dimoun inn gagn viole, i ena sa bann latizann la ki apel post-exposure prophylaxis. Deswit, avan 24 er, i vini dan klinik oubien kot lopital, i gagn enn latizann ki pou anpes li transmet, ki sa viris transmet dan son lekor, pou propaze dan son lekor. Sa apel post-exposure prophylaxis. E la, koumela, nou ena sa ki nou apel PrEP, i bann latizann, si enn dimoun i ena enn ki infekte, enn ki pa infekte, sa enn ki pa infekte, i pran enn latizann toulezour pou li pa gagn infekte si an ka i pe pran bann risk, oubien akoz si parey dan enn relasion intim, i marye, oubien i stab avek enn partner, la, i kapav pran sa ki nou apel PrEP. Sa osi. I ena bann diferan kiksoz pou anpes ou vinn, parey ou dir, enn viktim kot ou pa pe kapav fer nanye. Kouma enn individi, ou kapav pran ou responsabilite. E si par maler, wi, inn arive, bon, ou kapav pran tretman pou anpes ou transmet avek enn lot dimoun. Ena sa kestion prizon ki ankor pe insiste la, mo pa kone si ou pou kapav reponn sa enn. Nou ti'nn demande pou dir letan bann dimoun antre prizon, enn fwa ki zot kondane antre prizon, zot ti napa HIV, e ler zot sorti, zot gagn HIV. Kestion i, eski letan sa dimoun i sorti prizon prezan, e inn sorti avek HIV, ki ler li antre ti napa, eski Minister Lasante prezan i inform son partner pou dir ena HIV? Sa kestion ki pe gagn demande. Non. Enn dimoun, koumsi parey mo pe dir ou, dimoun i dimoun. I pa akoz ou enn prizonie ki ou pou bizin inform ou partner ki ou HIV oubien non. Wa, Dokter Morel kapav reponn sa pli bien ki mwa. Me selman, fode nou konpran dimoun i dimoun. E mem fason ki ou pou tret enn dimoun ki dan prizon, nou pou tret enn dimoun ki pa dan prizon. E nou kone ki enn dimoun pa reste prizon tou so lavi, laplipar dimoun i sorti dan prizon, apre i al deor. E ou pou tret li mem parey, kot ou pou counsel li, pou dir son partner. E lekel partner ki ou pou dir? E letan i sorti, eski sa partner i ankor la? Koumsi ou pou bizin, nou, i ena son fason ki CDCU zot fer pou ankouraz li pou dir son partner, oubien ou demann li son bann partner ki ena, e la ou dir sa dimoun, ou non inn gagn nome kouma enn sa bann dimoun ki'nn kapav gagn kontak avek sa dimoun, enn dimoun ki infekte, ou pa dir li lekel. Ok? La ou dir li, ou pe invit li vinn fer son tes. Wi, prezan li pou bizin konpran, gete, savedir, sa dokter oubien sa ners ena enn for soupson, savedir ena enn bon nouvel, enn kiksoz ki inn tande, ki pa enn bon nouvel, me selman inn bizin enn kiksoz konkret. Konkret. Ki akoz li pe dir mwa sa, e ou pran responsabilite pou ou vinn fer ou tes. Me selman pa akoz ou enn prizonie, ou gagn trete diferan, ou enn dimoun. Ou konpran? E mwa, mo krwar, li bann lotorite prizon, li bann kiksoz ki zot pe aborde ofiramezir ki la, ki zot pe lans zot bann stratezi pli spesifikman. E zisteman, avan nou termine, letan zot pe fer zot sansibilizasion, le 1er desam, ena bann aktivite, eski zisteman prizon zot osi zot inn gagn inkli ladan? Wi, nou ti invit zot pou partisipe, e mo konpran zot ena zot aktivite ki zot pe fer, e zot osi travay an etrwat kolaborasion avek APDAR, kot ena sa sipervizion, e zot dir nou zot pou ena aktivite, mo pa kone exakteman ki zot pou fer, me selman definitivman zot pa zame gagn met de kote, e zot osi, zot toultan zot gagn inkli. Dokter Gabriel, avan nou termine la prezan, okenn lezot ti kiksoz ki ou anvi dir nou bann dimoun la bomatin ki pe regard nou? Ok. Ki nou pe dir, kominote i fer ladiferans, e nou ti a kontan ki bann kominote i gagn plis pouvwar, i gagn plis, gagn gete, e ki zot gagn rekonet kouma bann group ki kapav fer ladiferans dan HIV avek sida. I pa zis bann o nivo gouvernman, o nivo minister ki nou fer ladiferans. E pa zis Mahé, dan bann kominote dan Mahé, me osi Praslin ek La Digue, nou bizin mazinn bann kominote andeor Mahé. E mo kone HASO pe fer enn for travay la, sa wikenn i pou Praslin, kot i pou ena bann aktivite pou depistaz, pou teste. E otan ki posib, lane prosenn, e mem sa lane ki nou'nn koumanse avek bann sosiete sivil, nou pou al dan bann kominote kot la nou pou fer plis depistaz, kot nou pou fer plis teste, port an port, kaz an kaz, me pa zis esper letan dimoun pou vinn kot ou, ou osi letan ou ena sa loportinite, fer ou prezans konte, konn ou stati, konn si ou ena HIV, si ou kone boner, ou ava gagn tretman, e si ou gagn trete, ou a trete bien. E ou a viv lontan, ou a vwar ou zanfan grandi, ou a vwar tou proze pe gagn akonpli, si ou ena ou lakaz pou fer, ou a gagn letan fer, ou ena ou bann kiksoz ki ou anvi, ou bann vizion dan lavi, la, ou kapav tou akonpli. Si ou teste, ou trete, apre ou tret ou bien.